migraña, alta tensión emocional, bruxismo. Tu cuerpo grita. Es muy importante que explores cómo influyen el miedo, la tristeza, el resentimiento en los estados emocionales ansiosos y estresantes. Te quiero ayudar. Comunícate con tu servidor, tanatólogo y terapeuta Andrés de González. Haz una cita al 444-120-07-84. Checa el Salmo 27:8.